Kolose. Kolose bab 1. Daripada Paulus, Rasul Kristus Yesus dengan kehendak Allah, dan daripada saudara kita Timotius. Kepada semua orang saleh dan saudara-saudara yang setia dalam Kristus di Kolose, kasih kurnia dan damai sejahtera daripada Bapa kita Allah. Kami mengucapkan syukur kepada Allah, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, dan kami sentiasa mendoakan kamu. Sejak kami mendengar tentang imanmu dalam Kristus Yesus, dan kasihmu terhadap semua orang saleh, kerana harapan yang ada bagimu di surga, yang telah kamu dengar dalam kata kebenaran, yaitu Injil, yang telah datang kepadamu di seluruh dunia. Injil ini sedang membuahkan manfaat dan tersebar luas, seperti dalam kalanganmu sejak kamu mendengar dan mengetahui kasih kurnia Allah dalam segala kebenarannya. Kamu telah mendengar juga daripada teman sekerja kami yang dikasihi, Epafras, yang menjadi hamba Kristus yang beriman bagi kami, yang juga telah menceritakan kepada kami kasih-Mu dalam roh. Oleh itu, sejak kami mendengarnya, kami juga tidak putus-putus mendoakan kamu dan memohon supaya kamu dipenuhi pengetahuan tentang kehendak-Nya dalam segala kebijaksanaan dan pengertian rohani. Kami mendoakan demikian supaya hidupmu layak di hadapan Tuhan, dan kamu mendapat sepenuh keredaannya dalam segala hal, membuahkan manfaat dalam setiap pekerjaan yang baik, bertambah-tambah mengenal Allah, diteguhkan dengan segala kekuatan, berdasarkan kuasa-Nya yang mulia, yang mendatangkan kesabaran dan kebahagiaan. Kita mengucapkan syukur kepada Bapa kita, yang telah melayakkan kita, menerima sebahagian warisan orang yang saleh dalam cahaya. Dia telah melepaskan kita daripada kuasa kegelapan dan memindahkan kita ke dalam kerajaan Anak yang dikasihinya. Melalui Dialah kita ditebus dan mendapat pengampunan dosa. Dia ialah gambaran Allah yang tidak kelihatan. Dialah anak sulung antara segala yang diciptakan. Kerana melalui Dia segala sesuatu diciptakan, yang wujud di bumi dan di surga, yang kelihatan dan tidak kelihatan, baik yang bertakhta maupun yang berkuasa, baik pemerintah maupun kerajaan, segala-galanya telah dicipta melaluinya dan untuknya. Dia terdahulu daripada segalanya, dan setiap yang wujud ada dalamnya. Dan Dia ialah kepala kepada tubuh, yaitu jemaah. Dia adalah permulaan, anak sulung yang bangkit daripada kematian, supaya dalam segalanya Dialah yang terutama. Kerana Allah berkenan bahawa seluruh dirinya berada dalam Dia. Juga melalui Dia, Allah mendamaikan segalanya dengan dirinya, baik yang di bumi maupun di surga, dengan mengadakan perdamaian melalui pencurahan darah-Nya di atas salib. Kamu dahulu tersisih daripada Allah dan merupakan seteru dalam pemikiranmu kerana perbuatanmu yang jahat. Akan tetapi, sekarang Allah telah mendamaikan kamu dengan dirinya melalui kematian tubuh Anak-Nya, supaya Dia dapat memperhadapkan kamu sebagai orang suci yang tidak bercela dan tidak bersalah di hadapan-Nya. Jika kamu tetap beriman, mantap dan berdiri teguh, tidak berganjak daripada harapan Injil yang kamu dengar. Inilah Injil yang dikabarkan kepada seluruh ciptaan di bawah langit, dan yang aku, Paulus, menjadi hambanya. Aku sekarang bersukacita atas penderitaanku untukmu, dan aku menyempurnakan dengan tubuhku apa yang kurang dalam kesengsaraan Kristus untuk tubuhnya yang suci, yaitu jemaah. Aku sudah dijadikan hamba jemaah menurut amanat Allah yang telah diberikan kepadaku untuk kamu, bagi menyampaikan firman Allah dengan sepenuhnya, yaitu rahasia yang telah tersembunyi daripada segala zaman dan keturunan, tetapi sekarang telah dinyatakan kepada orang saleh-Nya. Kepada mereka Allah berkehendak supaya diberitahu betapa kayanya kemuliaan rahasia itu dalam kalangan orang bukan orang Israel, yaitu Kristus dalam kamu, harapan untuk mendapat kemuliaan. Kristuslah yang kami ajarkan. Kami menasihati dan mengajar setiap orang dengan sepenuh bijaksana, supaya dapat kami hadapkan setiap orang dalam keadaan sempurna dalam Yesus Kristus. Untuk tujuan inilah juga aku berusaha,
berjuang dengan segala kekuatan kuasanya yang bertindak hebat dalam diriku. Kolose bab 2. Aku mahu kamu tahu betapa perasaanku bergolak keranamu dan orang Laodikia, juga semua yang belum lagi bertemu muka denganku. Aku ingin hati mereka terhibur, terjalin rapat dalam kasih, dan mereka mencapai pengertian penuh dalam segala kekayaan serta kepastiannya, supaya mereka mengetahui rahasia Allah Bapa dan Kristus, yang dalamnya tersembunyi seluruh harta kebijaksanaan dan pengetahuan. Aku mengatakan ini supaya kamu tidak tertipu dengan hujah. Sungguh pun tubuhku tiada di sisimu, namun rohku tetap bersamamu, dan aku sukacita karena melihat keadaanmu yang teratur rapi dan imanmu yang kukuh dalam Kristus. Oleh sebab kamu telah menerima Kristus Yesus sebagai Tuhan, hiduplah melangkah dalam Dia, berasas dan terbina dalamnya, serta bertapak teguh dalam iman, sebagaimana kamu telah diajar, penuh melimpah dengan kesyukuran. Awaslah, jangan tertipu oleh orang yang menggunakan falsafah dan tipu daya yang sia-sia, menurut adat manusia, menurut ajaran asas dunia, bukan menurut Kristus. Dalamnya terhimpun seluruh ketuhanan berbentuk jasmani, dan kamu sempurna dalamnya, yang merupakan kepala segala perintah dan kuasa. Dalamnya juga kamu telah disunatkan dengan persunatan tanpa menggunakan tangan, yaitu dengan membuangkan segala dosa hawa nafsu dunia daripada tubuhmu melalui persunatan Kristus. Kamu telah dikuburkan bersamanya dengan baptisan dan telah dibangkitkan bersamanya melalui iman dalam kuasa Allah yang telah membangkitkannya daripada kematian. Kamu dahulu mati karena melakukan dosa dan karena tidak bersunat secara lahiriah. Allah telah menghidupkan kamu bersama Tuhan dan mengampunkan segala kesalahanmu. Dia telah memasukkan hukum-hukum bertulis yang menghimpit dan menghalang kita. Dia telah mencabutnya dan memakukannya pada salib. Setelah menumpaskan segala roh yang berkuasa dan memerintah, Dia mendedahkan mereka di hadapan orang ramai dan menunjukkan bahwa Dia telah menakluki mereka dalam salib. Oleh itu, janganlah siapapun menghakimi kamu tentang makanan atau minuman, hari raya, bulan baru atau hari Sabat. Segala ini hanya bayang-bayang perkara akan datang, sedangkan yang nyata ialah Kristus. Janganlah ganjaranmu dikurangkan oleh seseorang yang pura-pura bersikap rendah diri dan menyembah malaikat. Orang seperti itu berpaut pada penglihatan-penglihatannya dan tanpa alasan menyombongkan dirinya dengan fikiran-fikirannya yang duniawi, dan tidak berpegang teguh pada Kristus sebagai kepala. Daripadanya seluruh tubuh yang dibesarkan dan dijalin rapat dengan sendi urat bertumbuh seperti yang dikehendaki oleh Allah. Oleh itu, jika kamu telah mati bersama Kristus daripada ajaran asas dunia, mengapakah kamu berkelakuan seolah-olah kamu hidup berpandukan kebiasaan dunia dengan mematuhi peraturan-peraturannya, yaitu jangan sentuh, jangan kecap, jangan pegang. Peraturan sedemikian melibatkan perkara-perkara yang lenyap setelah dipakai. Mengapa kamu masih menurut hukum-hukum dan pengajaran manusia? Peraturan-peraturan begini memang kelihatan seolah-olah bijaksana dalam pegangan agama yang dikenakan pada diri sendiri, sikap merendah diri yang palsu, dan pengabaian tubuh, tetapi segalanya tidak menolong kamu melawan hawa nafsu dunia. Kolose bab 3. Dengan demikian, jika kamu telah dibangkitkan bersama Kristus, carilah perkara-perkara yang berkaitan dengan surga, tempat Kristus duduk di sebelah kanan Allah. Tumpukan pemikiranmu kepada hal-hal di surga, bukan hal-hal di bumi. Karena kamu telah mati, dan hidupmu tersembunyi bersama Kristus dalam Allah. Apabila Kristus yang merupakan kehidupan kamu itu muncul, kamu akan muncul bersamanya dalam kemuliaan. Oleh itu, matikanlah dalam dirimu segala yang bersifat dunia, perbuatan cabul, kecemaran, hawa nafsu, keinginan jahat dan tamak haloba yang sama dengan menyembah berhala. Disebabkan semua inilah, kemurkaan Allah akan menimpa anak-anak derhaka. Dulu kamu pun berkelakuan demikian,
pada masa kamu masih dalam kehidupan itu. Tetapi sekarang kamu haruslah menyingkirkan segalanya seperti marah, geram, niat jahat, menghina Allah, mengeluarkan kata-kata kotor dari mulutmu. Jangan bercakap bohong satu sama lain, karena kamu sudah melucutkan dirimu yang lama itu dengan segala kelakuannya, dan mengenakan diri yang baru, yang terus-menerus diperbaharui dengan pengetahuan menurut rupa Allah yang menjadikannya. Dengan demikian, tiada lagi orang Yunani atau orang Yahudi, orang bersunat atau orang tidak bersunat, orang gasar, orang skit, hamba atau merdeka. Kristus segala-galanya dan dalam segala-galanya. Sebagai orang pilihan Allah yang suci dan amat dikasihinya, kamu haruslah bersifat belas kasih, baik budi, rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Bersabarlah terhadap satu sama lain. Maaf memaafi jika seseorang ada sesuatu aduan terhadap yang lain. Sebagaimana Tuhan telah mengampuni kamu, demikianlah kamu harus mengampuni sesama sendiri. Paling utama amalkanlah kasih, ikatan dan penyatu yang sempurna. Biarlah damai Kristus menguasai hatimu. Kamu telah dipanggil untuk mendapat damai itu dalam satu tubuh. Kamu haruslah bersyukur. Biarlah sabda Kristus menetap dalam dirimu dengan segala kekayaan dan kebijaksanaannya. Ajar dan nasihati satu sama lain dengan mazmur, lagu pujian dan nyanyian rohani, serta nyanyikanlah lagu rohani dengan rasa syukur kepada Allah dalam hatimu. Segala yang kamu katakan dan lakukan haruslah dengan nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur kepada Bapa kita Allah melaluinya. Istri, tunduklah kepada suamimu, sebagaimana yang patut dalam Tuhan. Suami, kasihilah istrimu dan jangan berlaku keras terhadapnya. Anak-anak, turutlah perintah ibu bapamu dalam segala perkara, kerana demikianlah yang diridai Tuhan. Bapa, jangan sakitkan hati anak-anakmu, supaya mereka tidak tawar hati. Hamba sahaya, dalam segala hal, turutlah perintah orang yang menjadi tuanmu dalam perkara dunia, bukan secara bermuka-muka untuk menyukakan hati manusia, tetapi dengan tulus ikhlas dan takut akan Allah. Lakukan segala kerja dengan sebulat hatimu untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Kerana kamu tahu bahwa daripada Tuhan kamu akan menerima warisan sebagai ganjaranmu. Kristus ialah Tuanmu dan kamu hambanya. Orang yang melakukan kesalahan akan mendapat balasan yang setimpal, tidak kira siapa dia. Kolose bab 4. Kamu sekalian yang menjadi tuan, berilah apa yang adil dan wajar kepada hamba-hambamu, kerana kamu tahu bahwa kamu pun mempunyai Tuan di surga. Bertekunlah dalam doa dan berjaga-jaga serta mengucap syukur. Doakan kami juga, semoga Allah membukakan kami suatu pintu bagi firman-Nya, supaya kami bercakap tentang rahasia Kristus. Oleh sebab rahasia itulah aku terpenjara ini. Semoga aku dapat menyatakannya dengan jelas, sebagaimana yang sewajarnya. Dekatilah orang luar dengan bijaksana, dan pergunakanlah setiap peluang dengan baik. Perkataanmu hendaklah sentiasa penuh dengan kasih kurnia, digarami kebijaksanaan, supaya kamu tahu menjawab setiap orang dengan sewajarnya. Saudara kita Tikhikus yang dikasihi akan memberitahumu segala hal ehwalku. Dia seorang hamba yang beriman dan teman sekerjaku dalam pekerjaan Tuhan. Aku mengutusnya kepadamu, supaya dia mengetahui hal ehwal kamu dan menggalakkan hatimu. Bersamanya ialah saudara kita Onesimus, yang beriman dan dikasihi, dia orang kamu. Mereka berdua akan memberitahu kamu segala yang berlaku di sini. Aristarkus temanku dalam penjara, berkirim salam kepadamu. Demikian juga Markus, saudara sepupu kepada Barnabas. Kamu telah mendapat arahan tentangnya. Kamu harus menyambut jika dia datang mengunjungimu. Yesua yang dipanggil Justus juga berkirim salam kepadamu. Mereka inilah sahaja orang bersunat yang bekerja bersamaku untuk kerajaan Allah, dan mereka menjadi penghibur hatiku. Epafras seorang daripada kamu juga berkirim salam kepadamu. Dia hamba Kristus Yesus dan sentiasa mendoakanmu bersungguh-sungguh,
supaya kamu berdiri teguh dengan penuh keyakinan dan kematangan dalam segala yang dikehendaki Allah. Aku bersaksi bahwa Dia amat berusaha untuk kamu dan orang di Laodikia serta di Hierapolis. Lukas, tabib yang dikasihi itu, pun berkirim salam kepadamu. Begitu juga Demas. Sampaikan salamku kepada saudara-saudara di Laodikia dan kepada Nimfa serta jemaah di rumahnya itu. Apabila surat ini dibacakan dalam kalanganmu, pastikan bahwa surat ini dibacakan pula dalam jemaah orang Laodikia. Kamu pula bacalah surat dari sana. Katakan kepada Arkipus, berilah perhatian kepada kerja yang telah kamu terima dalam Tuhan, supaya kamu dapat melaksanakannya. Salam daripadaku, Paulus, dengan tulisan tanganku sendiri. Ingatlah bahwa aku terpenjara. Semoga kasih kurnia Allah menyertaimu.